وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: wahai manusia, fana itu ialah menafikan semua makhluk dan menukar keadaan kamu kepada keadaan malaikat. Kemudian balik semula kepada yang mula. Dan kemudian Tuhanmu akan memelihara dan menjaga kamu sebagaimana yang dikehendakinya. Jika kamu hendakkan peringkat ini, pakailah Islam. Dan kemudian menyerah terus kepada takdir Allah. Kemudian dapatilah ilmu Allah. Selepas itu, sedarilah sepenuhnya dirimu tentang Dia dan wujudlah dalam Dia. Apabila kamu berada dalam wujud sedemikian itu, kamu akan sepenuhnya kepunyaan Allah. Berlaku wara' adalah kerja 1 jam. Bersederhana dalam segala hal adalah kerja 2 jam. Tetapi ma'rifah Allah ialah kerja yang sentiasa. Syarahan yang ke-78. Hendaklah ada 10 sifat bagi orang-orang yang berada dalam perjuangan kerohanian dan dalam memeriksa diri sendiri dan yang berusaha mencapai matlamat kerohanian dan ingin berkekalan dalam keadaan itu. Apabila telah diizinkan Allah, mereka tetap berada dalam keadaan itu dan berdiri teguh di dalamnya, maka dapatlah mereka kedudukan yang tinggi. Alhamdulillah. Kita sambung malam ni sikit lagi syarahan yang ke-77. Mudah-mudahan apa yang telah kita bincangkan daripada bahagian-bahagian nasihat ini memberi pelajaran yang baik kepada kita untuk kita beramal dengannya. Lebih-lebih lagi untuk kita memproses diri kita sendiri untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan. Dan malam ini kita teruskan saja. Kata musannif rahimahullahu taala, wahai manusia, fana itu ialah menafikan semua makhluk dan menukarkan keadaan kamu kepada keadaan malaikat. Nah, sedikit maklumat tambahan tentang fana. Yang pada dasarnya kita belajar sudah tentang fana itu, definisinya, konsepnya, ya, kita belajar sudah pada syarahan yang ke-6. Dan kemudian pada syarahan-syarahan lain ada juga kita membincangkan ataupun kita bincangkan pada syarahan-syarahan yang lain yang mana kalimat-kalimat fana ini muncul. Kalau tidak silap boleh ada 3 syarah yang kita bincang. Ya, bertemu kita dengan istilahnya fana. Mudah-mudahan kita faham
Ya. Dan malam ini kebetulan jumpa lagi kita. Dan sebagai maklumat tambahan boleh sebut sudah tadi. Katanya fana itu ialah menafikan semua makhluk. Ya. Kalau kita bincang pada dasarnya fana itu adalah menukarkan, ya. Fana itu adalah menukarkan seluruh keinginan kita dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu dasar. Itu perbincangan kita tentang fana secara dasar. Okey. Dan ini adalah pencerahan tambahan. Kita kirakan pencerahan tambahan. Jadi kata musannif, fana itu ialah menafikan. Menafikan ay menolak. Menafikan ay menolak. Ya, jika tidak ekstrim, ya menolak saja. Kalau ekstrim, membuang. Istilah yang lebih ekstrim adalah membuang. Fana itu ialah menafikan ay menolak, ay membuang semua makhluk daripada mempengaruhi dan menguasai. Ya. Menafikan ay menolak, ay membuang semua makhluk. Nah, istilahnya semua makhluk. Kalau istilah kitanya makhluk, benda, hal dan perkara. Nah, itu istilah kita. Menafikan ay menolak, ay membuang semua makhluk, ay apa tadi? Semua makhluk saja, okey? Daripada mempengaruhi dan menguasai. Nah, aynya makhluk ay daripada mempengaruhi dan menguasai rohaniah. Ya. Jadi kita menafikan, kita menolak, kita membuang, ya, makhluk, benda, hal dan perkara daripada menguasai rohaniah kita. Nah, itu maksudnya mudah saja kan? Nah, kita belajar sudah semua itu. Dan katanya, dan menukar keadaan kamu, menukar keadaan ay hal, ya, dan menukar keadaan ay hal rohaniah dan jasmaniah. Dan menukar kemarin kita bincang sudah merubah, gitu kan? Menukar, merubah. Dan menukar keadaan ay hal rohaniah dan jasmaniah kita, kamu ay kita, kepada keadaan ay hal malaikat. Nah, kalau malaikat itu rohaniah saja kan? Nah, keadaan ay rohaniah malaikat. Keadaan ay hal rohaniah malaikat. Bolehkah? Nah, baca dhabitnya. Baca Mizi, kuat-kuat suara jantan. Kau sikit saja kan? Boleh sebut dua tadi kan? Dari mempengaruhi dan menguasai. Nah, kasih betul. Nah, baca. Siapa lagi? Sofia, kau baca, kau punya dhabit itu. Okey. Jadi semua orang pastikan dhabit begitu ya. Nanti kamu orang keliru saja. Nah, fana itu ialah menafikan ay menolak semua makhluk ay daripada menguasai, daripada mempengaruhi dan menguasai rohaniah kita, dan menukar
dan menukar, ai mengganti, merubah keadaan kamu, ai kita, kepada keadaan, ai hal malaikat. Nah, yang kita mau cakap sikit di sana adalah kepada keadaan malaikat, kepada hal malaikat. Nah, bagaimana hal malaikat? Allah Subhanahu wa taala menyebutnya di dalam Al-Quran bahawa malaikat itu diciptakan untuk taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Sama sekali mereka tidak menderhaka. Sama sekali mereka tidak bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini membawa maksud keadaan malaikat itu penuh dengan ketaatan dan kepatuhan kepada Allah Subhanahu wa taala. Betul? Faham tak? Yaf'aluna ma yu'marun. Mereka hanya melakukan apa yang diperintahkan. Nah, kerana itulah sepakat para ulama, ada malaikat yang kerjanya sujud saja kepada Allah Subhanahu wa taala. Sementara yang lain rukuk saja kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada yang bertasbih, terus saja dia bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ada yang menjalankan kerja-kerja yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Faham kah? Nah, itu malaikat. Mereka tidak pernah mengkufurkan Allah. Mereka tidak pernah menderhaka kepada Allah SWT. Mereka tidak pernah bercanggah dengan Allah SWT. Nah, itulah hal malaikat. Nah, dalam arti kata yang lain, tujuan fananya kita, seperti mana yang kita sebutkan tadi, menolak, ya, semua makhluk daripada menguasai, mempengaruhi dan menguasai rohaniah kita. Yang nantinya apabila makhluk tidak dapat menguasai, makhluk tidak dapat mempengaruhi dan menguasai rohaniah kita, nah perlahan-lahan rohaniah kita akan bertukar kepada rohaniah para malaikat. Nah itu. Macam mana rohaniah para malaikat? Taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah itu saja. Bayangkan jika rohaniah kita taat dan patuh kepada Allah, maka jasmaniah kita juga akan turut taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Dengan arti yang mudah, jika jasmaniah kita tidak taat dan patuh kepada Allah adalah kerana rohaniah kita tidak taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, justru itulah, ya, kesimpulan seluruh para ulama kita ahli sunnah wal jamaah dalam disiplin ilmu tasawuf. Yang perlu diperbaiki adalah rohaniah. Yang perlu diobati adalah rohaniah. Ya. Yang perlu dijaga adalah rohaniah. Yang perlu di-repair adalah rohaniah. Sehingga bagus, baik rohaniahmu, maka bagus dan baiklah jasmaniahmu. Gitu kan? Nah. Kemudian balik semula kepada yang mula. Nah, kemudian setelah setelah kita berjaya menafikan makhluk, berjaya menafikan, menolak, membuang, itu istilah kita tadi kan, makhluk daripada menguasai, mempengaruhi dan menguasai rohaniah kita, keadaan kita pun berubah menjadi keadaan para malaikat, yakni taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, nantinya kemudian balik semula kepada yang mula. Allah Subhanahu wa taala akan membawa kita balik kepada keadaan kita di awal. Faham tak? Ya. Keadaan kita di awal, keadaan kita sebelum daripada kita fana. Nah, begitu. Ya. Allah Subhanahu wa taala akan membawa kita balik ke posisi mula kita. Faham tak? Nah, bagaimana posisi mula kita? Nah, sudah tentu posisi mula kita tidak fana kan? Sudah tentu posisi permulaan rohaniah kita adalah berebut-rebut di antara makhluk untuk menguasai rohaniah kita dengan tujuan kita untuk Allah Subhanahu wa taala. Berebut-rebut di situ. Betul? Faham tak? Ya. Posisi permulaan kita sebelum kita sampai kepada fana. Sebelum kita sampai kepada membuang, menolak makhluk daripada menguasai dan mempengaruhi kita. Nah, itu posisi mula kita kan. Nah, bagaimana posisi mula itu biasanya? Posisi mula itu biasanya kita berebut-rebut antara taat dengan maksiat.
antara lara dengan ibadat, gitu kan? Nah, berebut-rebut saja kita. Itu Walid aja cerita sudah. Kadang menang lara. Satu hari 24 jam. 20 jamnya lara saja. Betul? Nah, itu contoh. Bakinya 4 jam pun lara juga. Dengan Nah, itu keadaan-keadaan kita pada peringkat awal. Nah, sehingga kita berjaya menafikan makhluk, menolak makhluk daripada menguasai rohaniah kita. Nah, kemudian kita bertukar kepada hal malaikat kita sebutkan tadi, penuh ketaatan, penuh kepatuhan. Dan nantinya Allah Subhanahu wa taala bawa kita ke posisi asal kita. Fahamkah? Nah, Allah berkuasa apa? Allah Maha berkuasa untuk membawa kita ke posisi asal kita. Fahamkah? Nah. Dan kemudian Tuhanmu akan memelihara. Nah, ketika Allah membawa kita balik kepada posisi asal kita selepas fana itu tadi, nah, Tuhanmu ayat Allah Subhanahu wa taala akan memelihara. Nah, dia menjagamu. Ketika dia bawamu pulang ke posisi asal, berada di posisi asal, nah dia menjaga kita. Allah menjaga kita. Ya. Dan kemudian Tuhanmu akan memelihara dan menjaga kamu sebagaimana yang dikehendakinya, sebagaimana yang dia kehendaki. Nah, kau berada di dalam keadaan-keadaan yang biasa tetapi dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham kan? Nah, berbanding sebelum fana. Berbanding sebelum kita dalam keadaan fana. Nah, sebelum kita dalam keadaan fana, Allah Subhanahu wa taala tidak menjaga kita. Allah Subhanahu wa taala tidak memelihara kita. Nah, apa yang datang semuanya merosakkan kita. Datang wai suku merosakkan kita. Datang Yana merosakkan kita. Datang Mira merosakkan kita. Datang apapun semuanya merosakkan kita. Faham tak? Datang duit pun merosakkan kita. Datang harta merosakkan kita. Datang anak pun merosakkan kita. Datang istri pun merosakkan kita. Apalagi awet. Ya kan? Nah, semua yang datang kepada kita merosakkan kita. Dengan arti kata yang lain adalah mereka mempengaruhi. Paham tak? Mereka mempengaruhi dan menguasai kita. Berarti merosakkan kita di situ kan? Boleh paham tak? Datang suami merosakkan kita. Boleh faham Fas? Nah, kau pakai tudung elok-elok, bagus-bagus tutup aurat, datang suamimu dia tidak suka. Bilangnya kau cantik, kau ayu, kau cute. Jadi bila bertudung itu tidak ayu, tidak cute, tidak cantik lagi bilangnya. Nah, kau pun terpengaruh saja. Perlahan-lahan buang saja tudung. Mula mempamerkan rambut kau ala Jennifer Lopez. Betulkah? Nah, itu contoh saja. Fahamkah? Nah, bagaimana ketika kita tidak sampai kepada fana, konsep yang sedang kita berbincang. Nah, makhluk apapun, benda apapun, perkara apapun yang datang ke sisi kita akan mempengaruhi kita dan menguasai kita. Jelas? Jelaskah? Berbeza dengan apabila kita mencapai fana. Begitu. Ya. Di mana Allah Subhanahu wa taala dengan limpah rahmat dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala nantinya menukar keadaan rohaniah dan jasmaniah kita. Menukar hal, kita bilang di situ kan? Menukar hal kita kepada hal malaikat. Nah, hal malaikat itu bagaimana? Kita sebut sudah tadi, taat dan patuh kepada Allah SWT. Nah, ini berarti Allah menukarkan rohaniah kita dan jasmaniah kita untuk taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Nah, itu ketika kita berada di fana. Kemudian Allah Subhanahu wa taala akan membawa kita balik semula kepada asal. Balik semula kepada posisi asal. Nah, boleh tulis. Supaya kamu orang tidak keliru. Nah, di sini permulaan kita satu ya, permulaan kita di sini apa kita bilang di sini? Dipengaruhi dan dikuasai oleh satu makhluk
kedua benda, ketiga hal dan perkara. Nah, ini keadaan mula kita. Okey? Keadaan mula kita, okey. Nah, sekarang kita pergi kepada keadaan kedua. Ya, keadaan kedua adalah kita berusaha dengan limpah rahmat Allah, ya, sampai kita kepada fana. Nah, itu yang istilah yang sedang kita bincangkan, fana. Nah, fana ini apa? Dijelaskan oleh musannif antara lain, selain daripada definisi-definisi sebelumnya, di sini adalah apa? Apa kita sebut tadi? Fana ialah apa di situ? Nah, menafikan, fana di sini kita sebut tadi menafikan atau menolak. Nah, nanti ekstrim lagi membuang dan sebagainya. Semua yang kita sebutkan. Ya, semua yang kita sebutkan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nah, itu yang kita sebutkan di sana. Dari mempengaruhi dan menguasai diri kita. Menguasai rohaniah dan jasmaniah kita. Rohaniah dan jasmaniah kita. Nah, ini yang posisi yang kedua. Nah, sampai kita di posisi ini, dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, yang ketiga ya, Allah menukarkan. Allah tukar hal kita, hal diri kita kepada hal malaikat. Yaitu apa? Taat dan patuh semata-mata. Okey? Faham tak? Nah, ini keadaan. Jadi nantinya apa? Rohaniah dan jasmaniah kita akan taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala semata-mata. Nah, sampai di sini. Nah, sekarang yang keempat, Allah Subhanahu wa Ta'ala membawa kita balik, ya, balik ke posisi awal. Maksud balik ke posisi awal itu adalah posisi permulaan. Faham tak? Ya. Bukan balik menjadi seperti ini, bukan. Tapi balik kita ke posisi permulaan. Ya. Jadi Allah membawa kita, Allah membalikkan kita ke posisi permulaan. Dengan, nah, ini yang penting. Dengan Allah menjaga. Betul kan? Dengan Allah menjaga dan memelihara. Memelihara kita. Nah, itu 4 keadaan yang berlaku kepada orang-orang kerohanian secara langsung maupun tidak langsung. Okey? Bernampakkah? Artinya apa? Artinya ketika kita di posisi ini, kita tidak dijaga oleh Allah. Kita belajar sudah tentang layanan, betul kan? Nah, posisi ini Allah Subhanahu wa Ta'ala melayan kita dengan rahmat. Bukan bermakna Allah tidak melayan kita, hamba-hambanya Allah melayan juga kan? Tapi layannya secara rahmat. Nah, masih ingatkah? Macam mana bentuk layanan secara rahmat? Allah melayan hamba-hambanya secara rahmat, gitu kan? Nah, wali harap kamu orang ingat, jangan lupa. Dan sampai kita di posisi ini. Nah, kita bersungguh-sungguh
Dengan limpah rahmat Allah Subhanahu wa taala kita sampai di posisi ini. Nah, posisi ini Allah melayan kita dengan dua posisi ini ya. Allah melayan kita dengan Rahim. Okey. Dan sampai di posisi ini Allah melayan kita dengan Latif. Keadaan kita Allah bawa kita balik kepada seperti keadaan kita mulanya. Tetapi Allah menjaga kita. Gitu kan? Dalam keadaan Allah menjaga kita. Allah melayan kita. Ya, dalam bentuk jagaan yang latif. Nah, begitu. Boleh fahamkah? Jadi semua ini keadaan ya. Ini keadaan... Mau bilang apa? Mau bilang keadaan pertama balik kan? Keadaan pertama balik. Patutnya kita ke sana. Okey. Nah, ketika itu kita masuk di dalam orang ramai kah? Kita masuk di mana-mana pun. Nah, dalam keadaan Allah menjaga kita. Makhluk yang datang kepada kita tidak dapat menguasai kita, tidak dapat mempengaruhi kita. Nah, orang mau kasih Walid Mercedes, tahu tak? Orang mau kasih Walid Mercedes. Minyak pun dia orang taruh, road tax pun dia orang bayar. Walid tinggal bawa saja Mercedes. Nah, Walid tidak ingin. Walid tidak mau. Bukan mau cerita bagus, tapi mau mengatakan bahawa Walid tidak terpengaruh langsung. Faham tak? Allah bawa kita berada di posisi awal, Allah menjaga kita. Dan bentuk Allah menjaga kita adalah kita tidak terpengaruh. Faham tak? Nah, dan makhluk atau benda itu tidak dapat mempengaruhi kita dan menguasai kita. Faham? Nah, macam Mizi juga. Nah, Wai suku tidak dapat mempengaruhinya. Masya Allah. Alhamdulillah. Kan? Mizi kan? Nah, Wai suku tidak dapat mempengaruhinya. Iyana tidak dapat mempengaruhinya. Siapa lagi? Yati tidak dapat mempengaruhinya. Apapun tidak dapat mempengaruhi Mizi. InsyaAllah dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena Mizi dijaga, dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Hari-hari dia puasa saja. Dia berlapar kerana Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Subhanallah. Ya kan? Boleh faham tak? Sila boleh faham ke Sila? Okey. Mimi kau boleh faham ke Mimi? Betul? Okey. Siapa yang tidak faham? Nah, terus. Jika faham terus ya. Jika kamu hendakkan peringkat ini, jika kamu, ai kita, hendakkan peringkat ini, hendakkan ai mahukan, ya, hendakkan ai mahukan peringkat ini. Nah, kita maukah peringkat ini? Kita maukah keadaan seperti ini? Mau kan? Kita mau apa? Makhluk tidak dapat mempengaruhi dan menguasai kita. Kan? Selama mana ianya tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, kita tidak ingin. Faham tak? Maukah keadaan seperti ini? Ini adalah keadaan para malaikat. Ini adalah hal malaikat. Jelas? Yang mana hal malaikat itu, hal mereka adalah taat dan patuh saja kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita sebutkan sudah tadi. Nah, jika keadaan ini diberikan kepada kita, kita maukah? Mangkil, kau maukah keadaan ini? Perlahan saja dia. Nah, berarti Mangkil masih mau keadaan-keadaan yang bukan hal malaikat itu lagi, Pak. Ha? Mangkil? Ini hari berapa hari bulan? Ha? Bukan, bulan ni, bulan Islam. 26.
26. Oh, 26 sudah. 26 Rejab. Faham? Ha? 27 Rejab. Hari ini. Okey. Okey, tak apa. Okey. Jika kamu hendakkan peringkat ini, nah saya lagi sekali Walid tanya apa? Nah, siapa yang mau peringkat ini? Peringkat di sini berarti makam juga boleh disebut, ya. Tahap juga boleh disebut. Siapa yang di antara kita mau tahap ini? Tahap yang kita ceritakan di sini. Dari sini datang ke sini sampai ke sini dan sampai ke sini. Sini Allah Subhanahu wa taala membawa kita, meletakkan kita balik dalam posisi awal dengan dijaga dan dipelihara. Kemudian makhluk, benda, hal dan perkara tidak dapat mempengaruhi dan menguasai kita. Nah, siapa yang mau? Nah, Walid orang pertama angkat tangan. Walid mau. Ya. Kau pun mau, Mizi? Nah, kau sampai sudah. Ya. Nah, kau pun mau, Sila? Mama pun mau juga. Kau pun mau juga. Mimi, kau mau, Mimi? Aku tidak angkat tangan. Semua orang angkat tangan, kau tidak. Atul, kau maukah? Nah, kesimpulannya semua kita mau, kan? Betul? Nah, jika kita semua mau, baca di bawahnya itu. Jika kamu hendakkan, mahukan peringkat ini, katanya, pakailah Islam. Pakailah Islam, katanya. Apa maksud pakailah Islam? Nah, maksudnya mudah saja. Ambillah Islam menjadi pakaian kita. Ya. Pakailah Islam, ambil Islam menjadi pakaian kita. Apa maksud menjadi pakaian kita? Nah, rujukkan saja kita kepada akronim Islam itu. Ya, nah rujukkan. Pakailah Islam, ambillah Islam dan pakailah dalam diri kita, dalam rohaniah dan jasmaniah kita. Nah, mau pakai bagaimana? Nah, itu alif, sin, lam, alif, min, pakaikan saja. Faham, Jul? Nah, Jul, kau pakaikan alif pada dirimu. Apa? Nah, Jul bilang iman ma'adabil mu'minin. Beriman dengan adab. Beriman, ya, beriman itu kata kerja. Ya, berarti ada tindakan, ada proses yang kau lakukan, ya, dengan adab-adab mukmin. Nah, itu yang pertama. Pakaikan pada dirimu. Jelas? Nah, sin yang kedua, Tul. Salamatul ummah wal musyarakah wal bilad. Ya. Bertugas menyelamatkan diri kita sendiri pertama-tamanya, kan, karena kita termasuk ummah, gitu kan? Nah, menyelamatkan diri kita, masyarakat kita dan negara kita daripada kerosakan-kerosakan, daripada perkara-perkara yang membinasakan. Nah, ambil itu, pakai pada dirimu. Ya kan? Nah, contohnya macam mana? Hari-hari kita mengajak orang buat baik. Hari-hari kita ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Hari-hari kita mengajak orang buat kebaikan. Hari-hari kita berpesan-pesan kepada takwa. Dan hari-hari kita berpesan-pesan dengan kesabaran. Ya kan? Nah, itulah prosesnya. Salamatul ummah wal musyarakah wal bilad. Jelas? Nah, pakaikan pada diri kita. Terus lagi, Mimi. Nah, luzumul lam, katanya luzumul ihsan fi kulli makani waz zaman. Nah, sentiasa melakukan kebaikan-kebaikan di setiap masa dan tempat. Nah, itu berpakaian. Jadi buat baik saja setiap masa dan tempat. Tidak kira dimanapun. Di keramaian kah, di tengah orang ramai kah, atau kita sendirian saja kah, nah, kita tetap berbuat baik. Nah, itulah pakaian Islam. Antara pakaian Islam. Jangan ketika orang ramai saja kita buat baik, wara. Nah, ketika berseorangan, nah kita paling jahat. Misalnya, kan? Jelaskah? Nah, seterusnya apa, Fas?
Ummatul ijabah fid dunya wal akhirah. Pakaikan kepada diri kita ummatul ijabah. Berusaha menjadi umat yang diterima. Nah, kalau berusaha menjadikan diri kita diterima di dunia dan diterima di akhirat. Nah, itu saja makna mudah. Ya kan? Nah, jangan kau biar terima tidak terima kau tidak fikir. Lantak. Kan? Kalau mampu sekarang terima tidak terima pun lantak. Nah, kau tidak fikir itu. Masya Allah. Faham tak? Nah, antara pakaian Islam itu adalah kita berusaha untuk menjadikan diri kita sebagai hamba yang diterima oleh Allah SWT di dunia dan di akhirat. Jelas? Nah, seterusnya. Sofia. Mautu bihusnil khatimah. Nah, kita berusaha ya supaya kesudahan kita yang namanya kematian itu adalah kematian yang mulia, kematian yang baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Karena kematian itu adalah gerbangnya akhirat. Kematian itu adalah pintu gerbangnya akhirat. Kematian itu adalah pintu gerbangnya bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita berusaha supaya kita masuk ke gerbang akhirat itu dengan apa? Dengan husnul khatimah. Dengan kesudahan yang bagus, kesudahan yang baik. Paham tak? Nah, itu semua secara dasar adalah pakaian Islam. Nah, pakaikan kepada diri kita semua. Ya, pakai alif, pakai sin, pakai lam, pakai alif, pakai mim. Seolah-olahnya begitu. Alif, sin, lam, alif, mim, pakaikanlah kepada diri kita. Jelaskah? Nah, di samping huraian-huraian yang lain banyak. Melaksanakan perintah Allah, taat, patuh, bla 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 bla. Jangan syirik, jangan munafik, jangan fasik dan sebagainya. Nah, itu huraian-huraian. Ya kan? Fahamkah? Nah, dalam bentuk pakai. Kita sebutkan tadi dalam bentuk pakai. Nah, kita kiaskan kepada pakaian. Nah, itulah pakaian kita. Pakai saja. Pakailah pakailah iman ma'a adabil mu'minin. Pakailah salamatul ummah wal musyarakah wal bilad. Pakailah luzumul ihsan fi kulli makani waz zaman. Pakailah ummatul ijabah fi dunya wal akhirah. Pakailah mautu bi husnil khatimah. Pakaikan semua itu. Jelas. Dan katanya, kemudian menyerah terus kepada takdir Allah. Setelah kita pakai pakaian Islam itu tadi, ya. Dan kemudian selepas itu menyerah terus kepada takdir Allah. Menyerah terus. Menyerahkan diri kita. Menyerah diri kita. Menyerah rohaniah dan jasmaniah kita. Menyerah diri kita. Nah, diri kita itu nanti rohaniah dan jasmaniah kan. Terus kepada Allah. Terus kepada takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, apa maksudnya di situ? Maksudnya adalah wa 'alallahi fal yatawakkalil mu'minun. Orang-orang yang beriman hanya bertawakal kepada Allah. Nah, itu maksudnya. Ya, menyerah terus. Menyerah diri terus kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada takdir Allah Subhanahu wa taala, maknanya adalah tawakal. Dan tawakal itu maknanya apa? Nah, tawakal itu maknanya berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, artinya apa? Artinya kemudian menyerah terus, kemudian menyerahkan diri kita terus berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksudnya. Jelaskah? Fahamkah? Nah, Al-Quran mengatakan menyerah terus kepada Allah SWT itu adalah tawakal. Istilahnya tawakal. Nah, adapun tentang tawakal banyak ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Antaranya yang Walid bacakan tadi, wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun. Orang-orang yang beriman hanya bertawakal kepada Allah. Bertawakal makna yang kita tafsirkan secara maudhu'i sesuai dengan disiplin ilmu tasawuf yang kita belajar adalah berhubungan, gitu kan? Nah, berhubungan kita dengan Allah SWT terus menerus, gitu kan?
Nah, jangan dalam sembahyang saja kau berhubungan dengan Allah. Ketika jaga kambing, nah, kau tidak lagi berhubungan dengan Allah SWT misalnya. Jangan. Dalam solat saja kau berhubungan dengan Allah SWT. Ketika kau di pasar, nah hilang sudah hubungan kau dengan Allah SWT. Bukan begitu. Terus, menyerah terus. Nah, terus ai berterusan. Begitu. Dengan Allah SWT. Jelaskah? Kemudian katanya, kemudian dapatilah ilmu Allah. Dapatilah. Macam mana mau dapat? Pelajarilah, gitu kan? Kemudian dapatilah, pelajarilah ilmu Allah, ilmu tentang Allah. Kenapa? Mana mungkin kau dapat berhubungan dalam keadaan kau tidak tahu siapa, kau tidak kenal siapa. Nah begitu kan? Mustahil Baqil berhubungan dengan Mira dalam keadaan dia tidak kenal Mira siapa. Nah jika begitu, habis duitnya nanti. Baqil ada duit 3 juta. 3 juta nanti habis. Kan? Disebabkan Mira. Kenapa begitu Baqil? Kau tidak kenal dia kah? Nah, aku pun tidak kenal mana. Faham tak? Nah macam itu jugalah anak-anak dara kita, orang-orang perempuan kita di Malaysia kita ini banyak yang jadi kaldai dadah. Sangkut dengan mat Afrika. Mat black. Man in black. Kan? Nah, ditaburkan ayat-ayat cinta, nah sangkut saja orang perempuan-perempuan kita ini. Nah akhirnya kena tangkap di Spanyol, kena tangkap di Jerman, kena tangkap di Perancis. Kenapa? Membawa dadah. Faham tak? Kenapa dia boleh jadi begitu? Nah, dia tidak kenal manusia-manusia ini. Dia terperangkap dengan cinta. Dengan ayat-ayat cinta. Nah, itu saja kan. Nah, dalam masa yang sama dia mengimajinasikan. Dia menikah dengan boyfriendnya adalah Ronaldo. Dia mengimajinasikan mat black Afrika ini siapa? Aku pun tidak tahu kan. Dia berimajinasikan, nah akhirnya dia terperangkap. Puncanya adalah kerana tidak kenal. Jelaskah? Nah, konsep mengenal itu nantinya kita bahas panjang. Okey. Jadi katanya, pakailah Islam dan kemudian menyerah terus kepada Allah SWT, kepada takdir Allah, tawakal. Kemudian dapatilah, pelajarilah. Belajar nanti situ kan. Pelajarilah, belajar ilmu Allah. Kadang-kadang disebut ilmu ketuhanan. Nah, belajar ilmu ketuhanan. Ya. Supaya kita kenal Tuhan. Supaya kita tahu Tuhan. Supaya kita memahami Tuhan. Ya, sebijak manapun kita, sepandai manapun kita, sehebat manapun kita, pemegang gelar akademik setinggi manapun kita, jika tidak mempelajari tentang ketuhanan, nah kita sesat saja. Faham tak? Begitu. Jelas? Jadi nanti Atul tiba-tiba dia jadi apa? Dia jadi profesor emeritus misalnya. Ya, tahap tertinggi. Nah, sekarang ada lagi tahap tinggi daripada emeritus adalah diraja. Nah, itu kerana raja terlibat. Jika raja tidak terlibat, nah profesor emeritus itu adalah paling tinggi sudah. Habis sudah. Nah, jadi raja terlibat, jadi paling tinggi adalah profesor diraja. Nah, kalau dalam Malaysia kita ada 3 saja profesor diraja. Engku Aziz, lagi seorang, lagi 2 siapa? Lupa sudah. Kan? Profesor diraja. 3 orang saja. Nah, Walid pun tidak tahu yang memberitahu Walid adalah Profesor Walid juga. Ada 3 orang. Profesor Atul. Diraja apa dia? Amoy kebun sayur saja dia. Kau ni pandai-pandai Pak. Pas. Okey. Itu gelar akademik. Ya, tidak kira setinggi manapun sekiranya tidak memahami Tuhan, tidak mempelajari ketuhanan, ilmu ketuhanan, nah sesat saja siapapun. Faham tak?
Dan apabila sesat, tidak ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, biar kita bawa beho saja. Kita bawa beho saja. Kita jaga kambing saja. Dan kita cari daun, kasih makan kambing saja. Kita tukang kebun saja. Tapi kita memahami ilmu ketuhanan sampai-sampai menemukan kita dengan Allah Azza wa Jalla, Tuhan yang Maha Agung ini. Nah, kita berada di posisi lebih mulia, lebih besar daripada siapapun. Paham kan? Nah, itu kan. Jelas? Kemudian dapatilah ilmu Allah. Nah, dapatilah apa dhabitmu, Mizi? Pelajarilah, belajarlah. Ya, belajar ilmu Allah Subhanahu wa taala. Ilmu Allah ay ilmu tentang Allah. Kalau ilmu Allah itu semuanya ilmu Allah kan? Mana ada ilmu kita. Nah, ilmu tentang Allah. Nah, itu maksudnya. Pelajarilah. Jangan tinggalkan. Jangan kita tidak belajar. Kenapa? Kita akan sesat sesat-sesatnya. Ya. Jika kita tidak belajar ilmu Allah Subhanahu wa taala. Okey. Selepas itu, selepas kita belajar ilmu Allah Subhanahu wa taala, sedarilah sepenuhnya dirimu tentang Dia. Sedarilah sedar diri. Selepas kita memahami ilmu tentang Allah, sedarilah sepenuhnya dirimu, sedar diri. Nah, itu kalimat yang lazim kita guna. Ya, sedar diri. Jangan tidak sedar diri. Tidak sedar diri mencetuskan sombong. Tidak sedar diri mencetuskan riya. Tidak sedar diri mencetuskan ujub, sum'ah dan sebagainya. Sifat-sifat mazmumah yang kamu orang bentang sudah pada Walid. Setelah Walid bagi tugasan, kamu orang bentang sudah. Markahnya semua kosong saja. Nah, aku tidak peduli, aku isikan dalam markah kamu orang kosong saja. Kenapa kosong? Tidak bentangkah? Gagal membentangkan. Lebih daripada tempoh masa yang diberikan. Beri masa 2 hari saja kan? Biar. Nah, supaya masing-masing tahu tanggung jawab. Bila ada tugasan, tahu tanggung jawabnya apa. Bukan sepakat diam-diam. Jangan kita cakap, diam. Jangan cakap bahwa Walid tidak tanya, diam. Nah, hasilnya kosong semua orang. Okey. Selepas itu sedarilah sepenuhnya dirimu tentang Dia. Sedarilah sedar diri. Nah, sedar dirimu, maka kau sedar tentang Dia. Sedar dirimu, ya, sedar dirimu. Nah, dengan sendirinya kau akan sedar tentang Dia. Nah, Dia itu Allah Subhanahu wa taala. Dia Allah. Ya. Dia Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika kita sedar diri kita, dengan sendirinya kita akan sedar tentang Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Fahamkah itu? Nah, karena itulah para ulama menyimpulkan, man 'arafa nafsahu faqad 'arafa rabbahu. Siapa kenal dirinya, maka dia kenal Tuhannya. Jelas? Nah, itu. Diri sendiri pun kita tidak kenal, sampai tidak sedar diri. Macam mana kita mau kenal Tuhan? Ya, kita tidak sedar, kita tidak kenal diri kita. Nah, akhirnya kita pakai hak-hak ketuhanan pada diri kita secara tidak layak. Betul kan? Sombong. Nah, kita pakai sombong. Masya Allah, orang azan maghrib, perlu solat maghrib, dia sembang-sembang lagi kedai kopi. Tidak sombong ke itu? Ya kan? Nah, kita pakaikan kesombongan dalam diri kita, takbur dan sebagainya dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena kita tidak sedar diri. Jelas? Dan wujudlah dalam Dia. Nah, apabila kita sedar diri, berarti kita sedar keberadaan kita, ya.
Apabila kita sedar diri, kita sedar keberadaan kita. Ya, seluruh keberadaan kita adalah lemah. Betul? Ya. Dan kita sedar keberadaan Tuhan kita, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Seluruh keberadaannya adalah sempurna. Betul? Ya. Nah itu. Ya. Apabila kita sedar diri, nah di sini. Apabila kita sedar diri, nah diri kita di sini kan. Nah kita sedar bahwa keberadaan kita sangat lemah. Ya. Ini kita belajar dalam sifat Allah Subhanahu wa taala, keberadaannya dengan sifat salbiah, betul? Ya. Lawan sifat salbiah itu adalah kita, betul? Ya. Allah Walid ajar sudah semua orang ini dan kita di sini. Nah, Allah berdirinya keberadaannya dengan sifat salbiah, sempurna. Nah, kita di sini sifat lemah. Betul kan? Kan? Sifat salbiah itu apa, Sofia? Nah, kau tengok sana, tengok sini buat apa? Kantoi. Apa sifat salbiah? Tidak dengar, wah. Beranak. Khotbah. Hilang suara-suara kau bisuka. Nah, berapa sifat salbiah? Apa? Nah, itu sifat salbiah kan? Qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu bin nafsi, wahdaniyat. Nah, itu sifat keberadaan Tuhan kita. Ingat itu. Jangan lupa kan? Qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu bin nafsi, dan kelimanya wahdaniyat. Ya? Nah, semua ini melambangkan sempurna. Keberadaan yang sempurna. Maha layak dia sebagai Tuhan. Ya? Kenapa layak dia sebagai Tuhan? Dia qidam, tidak ada permulaan, tidak ada kesudahan. Kenapa layak dia? Dia baqa, kekal. Berkekalan. Kenapa layak dia? Karena dia mukhalafatuhu lil hawadis. Dia bersalahan dengan makhluk yang diciptakannya. Ya kan? Kenapa layak dia? Dia qiyamuhu bin nafsi. Dia berdiri sendiri tanpa bergantung, berhajat kepada yang lain. Karena yang lain itu makhluknya. Ya kan? Nah, kemudian dia wahdaniyat. Dia esa dalam ketunggalannya. Tidak berbilang-bilang. Jelas? Nah, ini semuanya melambangkan, menunjukkan kesempurnaan Tuhan, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Nah, lawannya kita. Kalau Allah qidam, nah kita ada permulaan. Ada permulaan dan kesudahan. Gitu kan? Baqa, Allah itu baqa, kekal, nah kita binasa. Nah, antara binasa awalnya adalah mati. Gitu kan? Kalau Allah Subhanahu wa taala mukhalafatuhu lil hawadis, nah kita sama saja, Pak. Sama semua makhluk. Nah, kalau Allah Subhanahu wa taala itu qidam, qiyamuhu bin nafsi, berdiri sendiri, nah kita bergantung. Bergantung antara satu sama lain. Ya, bla bla bla, bergantung antara satu sama lain. Betul kan? Nah, kalau Allah Subhanahu wa taala itu wahdaniyat, esa, tunggal, nah kita berbilang semua. Bukan saja berbilang, berbangsa-bangsa, bersuku-suku, Dayaknya, Kadazannya, Ibannya, kan, Bajaunya, Bugisnya. Nah, apa lagi? Melayunya, Minangnya, Rawanya, macam-macam kan? Melayu pun macam-macam juga, Pak. Tahu tak? Nah, itu berbilang-bilang. Nah, berbilang-bilang dengan sifat-sifat yang kita sebutkan tadi, ada permulaan, campur binasa, campur semua. Ini menunjukkan bahawa kita makhluk ini adalah lemah.
Betul? Ya kan? Nah, mudah saja belajar. Jadi, balik kita kepada persoalan tadi. Apa boleh tanya tadi? Boleh bercakap tentang apa tadi? Tentang diri, kan? Nah, kita dapati seluruhnya, diri kita ni seluruhnya lemah, betul? Nah, sedar kita, diri. Nah, diri kita lemah. Diri kita lemah. Nah, lemah di sini, lemah diri kita. Dan Allah Subhanahu wa taala itu yang sempurna. Nah, Allah Subhanahu wa taala di sini, Allah sempurna. Faham tak? Nah, kita berada di dalam Allah. Itu maksudnya. Faham tak? Nah, artinya apa? Kita berada di dalam kesedaran yang Allah Maha Sempurna dan kita Maha Lemah. Nah, itu. Faham tak? Jangan lambat pick up kamu orang. Pick up kasih kuat. Belum kita belajar satu hari 20 kitab, 30 kitab. Baru latih-latih saja sekarang. Latih-latih begitu kan. Pun pening sudah kamu orang. Nah, jadi katanya apa tuh? Selepas itu sedarilah sepenuhnya dirimu tentang dia, sedar diri. Nah, kita sedar bahawa Allah SWT dan wujudlah dalam dia. Nah, itu wujud dalam dia. Diri di situ atul. Nah, atul sedar dirinya lemah dan dia berada di dalam Allah Subhanahu wa taala yang maha sempurna. Itu kan? Mizi sedar dirinya lemah. Dia berada dalam kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Gitu kan? Nah, siapapun kita sedar diri kita lemah dan kita perlu berada ke dalam yang maha kuat, yang maha sempurna, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Kesedaran sebegini adalah sangat penting dalam berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Nah, jangan kau tidak sedar diri. Jangan kita tidak sedar diri. Macam mana mau sedar diri? Belajar pun tidak. Tentang ketuhanan tidak belajar, tentang diri pun tidak belajar. Ya kan? Nah, jadi sombong-sombong saja. Hal ini bukan berlaku kepada orang awam. Ustaz-ustaz pun sama saja. Boleh berlaku. Sekiranya mereka tidak memahami konsep yang kita bincangkan. Konsep sedar diri kita. Ya, kenal diri, kenal Tuhan. Konsep sedar diri, keadaan kita, sedar keadaan Tuhan. Sedar keberadaan diri kita, sedar keberadaan Tuhan. Nah, konsep ini adalah konsep ilmiah. Konsep yang perlu difahami secara ilmu. Faham tak? Nah, bukan andaian. Ya. Nah, jadi kalau sudah ilmu berarti perlu belajar, kan? Okey. Apabila kamu berada dalam wujud yang sedemikian itu, nah, jika kita berada dalam wujud seperti ini, diri kita pun wujud, tapi diri kita wujud di dalam Allah Subhanahu wa taala, faham kan? Nah, kita berada dalam wujud sebegini. Apa maksud wujud sebegini? Wujud sedemikian sebegini, maksudnya wujud dalam keadaan memahami siapa kita dan memahami siapa Tuhan. Nah, wujud dalam keadaan begitu. Ada dalam keadaan begitu. Keberadaan kita dalam keadaan kita memahami Tuhan kita, Allah Subhanahu wa taala. Kamu, katanya, kamu akan sepenuhnya kepunyaan Allah Subhanahu wa taala. Kamu akan sepenuhnya kepunyaan Allah Subhanahu wa taala, dengan maksud Allah Subhanahu wa taala akan sepenuhnya mengawalmu dan menjagamu, memeliharamu. Nah, itu. Apabila kamu berada dalam wujud sedemikian itu, kamu akan sepenuhnya kepunyaan Allah. Kamu akan sepenuhnya dipelihara, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah begitu? Jelaskah? Nah. Allah Subhanahu wa taala yang maha menjaga, kan? Cuma kita takut dalam konteks perbincangan kita, apakah Allah Subhanahu wa taala selama ini tidak menjaga kita? Bukan Allah tidak menjaga. Kita cakap sudah tadi konsep Allah melayan itu, kan? Nah, ada 3 bentuk layanan Allah. Layanan secara rahman, nah itu semua makhluknya.
kafir kah, murtad kah, apakah, nah dilayan sama saja. Rahman. Nah, Rahim sedikit berbeza. Itu kan? Orang-orang yang menghubungkan diri dengannya. Latif, nah lebih-lebih lagi. Maha lembut Allah SWT melayan hamba-hambanya. Begitu kan? Nah, ini kita faham sudah. Jadi, berdasarkan kepada fakta yang kita sebutkan di sini, nah kita berhajatkan kepada hubungan yang terbaik dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang nantinya manifestasi layanan Allah Subhanahu wa taala adalah latif. Faham tak? Nah, begitu. Allah memelihara kita, menjaga kita sampai-sampai apapun yang datang kepada kita tidak dapat tidak dapat memberi kemudaratan pada hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sisi lain tidak dapat mempengaruhi kita, tidak dapat menguasai kita. Faham tak? Nah, tanpa pertolongan Allah SWT, kita mudah saja sesat. Betul? Tanpa pertolongan Allah Subhanahu wa taala, kita mudah saja terpengaruh dengan apapun. Datang yana saja kita terpengaruh sudah. Kan biji kan? Nah, betul, Pak. Datang telefon saja kita terpengaruh sudah. Sampai berbohong-bohong tentang telefon ini. Kan? Datang apa? Datang hal-hal yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT pun. Nah, kita asyik, kita seronok sudah. Sampai kita tidak memikirkan, Pak. Salahkah? Betulkah? Salahkah? Bolehkah? Tidak bolehkah? Peratorankah? Macam mana? Sampai kita tidak fikir. Faham tak? Nah, ini semua gambaran-gambaran yang menunjukkan apa? Menunjukkan rapuhnya jiwa kita. Ya. Sampai-sampai apapun boleh mempengaruhi kita. Faham tak? Nah, begitu. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala kita tidak bawa untuk mempengaruhi kita. Kamu akan sepenuhnya kepunyaan Allah, Masya Allah. Nah, ketika itu apabila kita kepunyaan Allah, Allah menjaganya. Seperti apapun kepunyaan kita, kita jaga kan. Nah, yang bukan kepunyaan kita, nah kita lebih kurang saja. Betul kan? Walid kasih kamu orang, katakan Walid kasih kamu orang sesuatu, bah. Sesuatu Walid kasih kamu orang. Nah, yang Walid kasih itu Walid yang punya. Jadi kamu orang akan kurang menjaganya. Nah, begitu saja kan. Lebih kurang saja. Ini Walid punya, bukan kita punya. Paham kah? Tapi kalau kau punya, kau sendiri punya. Apalagi kau mau satu barang yang kau punya itu, kau terpaksa kau terpaksa susah payah untuk mendapatkannya. Kan? Sehingga kau memilikinya. Sudah tentu kau jaga dengan baik kan? Nah, Syekh kami, guru kami pernah mengajar tentang kasut katanya. Satu kasut, sekiranya kau mau pakai, kau mau kasut itu, kau perlu bekerja 3 bulan. Mengumpulkan duit, sampai kau boleh beli kasut. Nah, kasut itu kau akan jaga seperti nyawa kau sendiri. Berbeza dengan kasut yang diberikan percuma kepada kau. Nah, ada orang kasih percuma saja kepada kau. Dia tidak boleh pakai, dia malas mau pakai, dia kasih kau. Nah, kasut itu kau akan jaga lebih kurang saja. Berbanding dengan kasut yang kau pakai dengan susah payah. Faham kah? Nah, kau akan menilaikan ini kepunyaanku. Aku jaga sungguh-sungguh. Ini kepunyaan orang lain, dia kasih saja. Faham kah? Nah, sama saja hal yang kita sedang sebutkan. Jelas kah? Okey. Kata musannif, berlaku wara' adalah kerja 1 jam. Kenapa dia bilang berlaku wara' kerja 1 jam? Wara' artinya apa? Wara' artinya menjaga diri daripada perkara-perkara yang haram dan syubhah. Nah, itu wara'. Sangat berhati-hati dia. Takut terlibat dengan yang haram. Takut terlibat dengan syubhah. Nah, itu bilang wara'. Nah, itu tidak menjadi permasalahan. Yang menjadi permasalahan kita, kenapa wara' itu adalah kerja 1 jam? Ya, begitu kan? Nah, nanti kita jangan jawab lagi, terus lagi. Bersederhana dalam segala hal adalah kerja 2 jam katanya. Bersederhana ai zuhud. Ya. Bersederhana ai zuhud. Dalam segala hal. Ya, dalam segala hal. Nah, segala hal di situ menyeluruh keperluan kah, makan kah, pakaian kah, apakah, ya, bersederhana.
Nah, itu sebut zuhud tadi, berzuhud dalam segala hal adalah kerja 2 jam. Nah, ini lagi satu buah. Tadi 1 jam, ini 2 jam. Nah, itu gambaran, ya, majaz bagi menggambarkan itu hal yang mudah, itu hal yang tidak susah, begitu. Ya, jadi maksudnya berlaku wara adalah hal yang mudah, bukan susah. Nah itu. Ya, bersederhana, berzuhud pun adalah kerja yang mudah, adalah hal yang mudah, tidak susah. Nah itu maksudnya. Jelaskah? Susahkah mewara? Di mana susahnya mewara? Pahamkah bangkit? Mau jaga mata kita daripada melihat yang haram, susahkah? Tidak susah kan? Tidak boleh nampak juga. Kau yang mau tengok bah, kau geram punggung besarnya tu. Nah, betul kan? Faham Jul? Nah, jika kau tidak mau tengok, walaupun kau geram, tapi kau tunduk saja kerana takut kepada Allah SWT, nah kau warak sudah. Betul kan? Nah itu. Sama saja, berzuhud, bersederhana, berzuhud, susah kan? Tidak susah sebenarnya. Hanya nafsu kita saja yang yang membuak-buak begitu kan. Okey. Tetapi ini yang besar, ini yang payah, ini yang susah. Tetapi ma'rifah Allah, ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala ialah kerja yang sentiasa. Nah, mau menggambarkan ini yang susah, ini yang payah. Faham tak? Menuntut kita sentiasa belajar, sentiasa memikirkan, sentiasa cuba memahami, sentiasa cuba berkesimpulan. Nah, sampai begitu. Faham tak? Nah, jadi mudah, secara mudah fahamnya, kalau kau mau wara' itu mudah, kalau kau mau berzuhud itu mudah, tapi kau mau ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala itu yang payah. Kenapa? Menuntut masamu yang banyak. Nah, itu maksudnya. Ya, bukan 1 jam, bukan 2 jam. Menuntut masamu yang banyak. Untuk apa? Untuk belajar. Ya kan? Menuntut masamu yang banyak untuk apa? Untuk ulang kaji. Menuntut masamu yang banyak untuk apa? Untuk memikirkan. Menuntut masamu yang banyak untuk apa? Untuk melihat dari segala sudut sehingga kita memahami hak ketuhanan itu. Faham tak? Jadi jelas sudah. Ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi rahmatnya kepada kita, memberi pertolongannya kepada kita, untuk kita sampai kepada sempurna hubungan dengannya. Bermula dengan Allah, menerima diri kita dulu. Ya. Dan disiplinnya, prosesnya adalah apa yang telah kita sebutkan dalam syarahan yang ke-77 terkait dengan nasihat mursyid kita Maulana Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullahu taala. Ya, Allah perkenankan mudah-mudahan kepadanya. Allah perkenankan juga mudah-mudahan kepada kita. Ya, amin ya rabbal alamin. Sehingga kita sambung kata musannif syarahan yang ke-78. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala, nafa'anallahu bi'ulumihi wa bikitabihi fid darain. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wa ba'du qala sampai mana sudah? Okey. Wa ba'du qala, orang mukmin adalah orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu sampai kita di poin, sampai kita di topik apa nama ni, apa dia kalau dalam kitab ini sebut apa? Bab pertama. Dia tidak sebut bab. Topik pertama perbincangan kita adalah takut kepada Allah SWT kan? Nah, kesimpulannya orang mukmin adalah orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena orang mukmin sangat peka dengan kecelakaan di akhirat dan di dunia.
Orang mukmin adalah orang yang sangat peka dengan keadaan yang akan berlaku di hari akhirat maupun di dunia. Nah, itu keadaan si mukmin. Ya, mereka sangat peka, lebih-lebih lagi keadaan di hari akhirat. Ada 6 keadaan. Sebagian ulama bilang ada 5 keadaan di hari akhirat, ya, yang perlu, yang akan ditempuh oleh kita manusia. Ya. Nah, siapa ini Kumar? Fas, kau kasih tahu 5 keadaan itu. Cepat Fas, masa berlalu. Salah apa? Yang ketiga. Pandai Pak, boleh jadi menantu sudah. Nah, dia bilang tidak mau, Mama. Dia bilang tidak mau tadi kan? Dia bilang apa? Mau sudah? Oh, sekejap mau, sekejap tidak mau. Mana? Okey, Pak. Nah, ada 6, sebagian ulama mengatakan ada 6 dan sebagian ulama mengatakan ada 5 perkara terkait dengan hari akhirat. Nah, diulang Mizi, kasih kuat-kuat suara lelakimu, suara jantan keluar. Yang pertama Yaumul Ba'ats. Yang kedua Yaumul Mahsyar. Yang ketiga Yaumul Hisab. Yang keempat Yaumus Sirat. Yang kelima kau masuk neraka. Yang kelima masuk syurga atau masuk neraka, gitu kan? Nah, itu Mizi menyebutnya secara 5, manakala Fas menyebutnya secara 6. Nah, tidak menjadi kesalahan apapun. Nah, sekurang-kurangnya, ya, fahaman dasar kita tentang hari akhirat, nah begitu. Ya, jangan sampai nanti anak kita tanya hari akhirat itu apa, Mama? Akhirat, apa akhirat? Akhirat nanti-nanti, bila-bila. Masya Allah. Seorang ibu tidak dapat menjawab kepada pertanyaan anaknya tentang akhirat. Ya kan? Sedangkan anaknya ketika itu menuntut satu doktrin. Masuk di dalam akalnya, membenih di dalam akalnya, dan akan tumbuh menjadi sepohon pokok. Akan tumbuh menjadi sebuah bangunan dalam hidup. Bayangkan. Ya. Nah, jadi ingat. Perlu satu pengetahuan yang sangat perlu tentang akhirat itu, ya. Wabil akhirati hum yuqinun. Nah, kita sebut sudah, akhirat itu nanti menjadi motivasi untuk kita melakukan kebaikan-kebaikan yang lain di dunia, betul kan? Nah, orang yang bermotivasikan akhirat, dia akan jadi bagus, ya. Orang yang bermotivasikan nanti ku mau jawab apa di depan Allah, nanti kalau Allah tanya aku mau jawab apa dengan dosa-dosaku ini, nanti di akhirat aku dimasukkan ke dalam neraka, apakah aku mampu untuk berada. Nah, kalau dia bersoal-soal begitu dengan dirinya, nah orang ini akan menjadi orang yang baik. Pasti. Jelas kan? Nah, orang yang mau jadi jahat saja sebenarnya dia tidak pernah berkira tentang akhiratnya. Dia tidak pernah pedulikan tentang akhiratnya. Dan mungkin mereka tidak beriman dengan hari akhirat itu. Paham gak? Okey, jadi faham sudah kita. Orang mukmin adalah orang yang takut kepada Allah. Mereka takut kepada Allah. Salah satu sebab ketakutannya kerana Allah Subhanahu wa taala adalah Malik Yaumiddin. Ya. Allah Subhanahu wa taala adalah Malik, pemilik yaum, hari, middin. Para ulama mengatakan dunia dan akhirat. Hari dunia Allah lah yang memilikinya. Justru Allah Maha tahu berapa banyak kejahatan yang kau lakukan, berapa banyak dosa yang kau lakukan, berapa banyak beban yang kau akan diperhitungkan di depan Allah Subhanahu wa taala. Allah Maha tahu, sedang kita lupa saja. Ya, kita dosa kemarin pun kita lupa sudah. Tidak peduli sudah. Dosa pagi tadi pun kita tidak peduli sudah, kan? Dosa sekejap lagi pun kita tetap tidak peduli. Karena apa? Karena kita syok dengan dosa. Tahu tak? Allah Subhanahu wa taala pemilik hari. Nah, dia Maha tahu. Malaikatnya menghimpunkan saja, menuliskan saja. Ya.
Apa dosa yang kita lakukan ini hari, kemarin, sebelumnya. Nah, semuanya tercatat. Nanti diserahkan kepada kita di hari akhirat kelak. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Sesiapa yang diberikan kitab catatan amal menerusi tangan kanannya, maka mudahlah hisabnya. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahri. Sesiapa yang diberikan catatan amal melalui belakang saja, fasawfa yad'u suburan wa yasla sa'ira, maka dia akan melalui hisab yang sangat pedih dan sangat memayahkan. Allahu akbar. Nah, ini Allah sebut di dalam Al-Quran. Ya, bagi orang yang beriman, nah dia sangat membimbangi hal ini. Sangat peka dengan hal ini. Sangat takut dengan hal sebegini. Faham tak? Nah, dari sebab itu Walid andaikan tadi. Kalau mereka tidak takut, mereka tidak peduli, ya, akhirat kah, dosa kah, azab kah, seksa kah, apa mereka tidak peduli. Nah, di situ ada gambaran, ada tanda yang menunjukkan mereka sebenarnya tidak beriman dengan hari akhirat. Faham tak? Nah, begitu. Orang mukmin adalah orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala dengan seluruh anggota badannya. Jadi orang mukmin, orang beriman adalah orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala, adalah takut kepada Allah Subhanahu wa taala dengan seluruh rohaniah dan jasmaniahnya. Itu lebih jelas. Ya. Seluruh anggota badannya, anggota badan itu jasmaniah. Nah, kita cantumkan orang mukmin adalah orang yang takut kepada Allah SWT dengan seluruh rohaniah dan jasmaniahnya. Rohaniahnya takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka jasmaniahnya turut takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu baru orang beriman. Sebagaimana dikatakan Al-Faqih Abul Laits, sebagaimana dikatakan, disebutkan oleh Al-Faqih, seorang fuqaha besar, namanya Abul Laits. Siapa Abul Laits? Abul Laits selain daripada fuqaha, dia adalah periwayat hadis, dia adalah perawi hadis. Dikenali dengan Abul Laits Samarqandi rahimahullahu taala. Nah, kita baca kitabnya. Apa nama kitabnya? Tanbihul Ghafilin. Nah, hadis-hadis yang disusun oleh Abul Laits Samarqandi di sana. Ya. Beliau bukan saja alim dalam hadis, dalam ulumul hadis, dalam periwayatan, dalam dirayah, bahkan beliau alim juga sebagai fuqaha. Beliau adalah al-faqih bermazhab Abu Hanifah. Ya. Nah, jadi al-faqih Abu Laits As-Samarqandi berkata bahawa tanda ketakutan kepada Allah Subhanahu wa taala itu dapat dilihat pada 7 perkara. Nah, jadi kita mau melihat terutamanya diri kita sendiri, gitu kan? Jadi kita perlu melihat diri kita sendiri. Apakah aku mempunyai sifat takut kepada Allah SWT, sifat khauf? Ya. Jadi kalau mau melihat diriku ada atau tidak sifat takut kepada Allah atau sifat khauf kepada Allah SWT, nah lihat pada 7 perkara katanya. Jadi katanya di antaranya seperti berikut. Nah, dia mendatangkan Abu Laits, Imam Ghazali merujuk kepada Abu Laits, okey. Dia mendatangkan okey, 7 perkara. Di antaranya seperti berikut katanya. Pertama, lihat kepada lidahnya. Nah, mau lihat diri kita ada takwa atau tidak ada takwa. Nah, lihat pada lidahnya, lidah kita. Ia mencegah dari berkata dusta. Nah, jika lidahnya tidak berkata dusta, berarti jika lidahnya mencegah daripada berkata dusta. Nah, dusta-dusta itu bohong kan? Nah, lidahnya mencegah lidahnya daripada bercakap bohong. Nah, itu di antara tanda yang kita sebut sudah tadi kan, tanda orang yang ada sifat khauf. Orang yang ada sifat takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, berarti lidahnya tidak akan berdusta. Berarti dia tidak akan berbohong. Lagi mengumpat. Nah, lidahnya tidak akan mengumpat, tidak sewenang-wenangnya mengumpat. Gitu kan? Memfitnah. Nah, lidahnya tidak sewenang-wenangnya memfitnah. Menipu. Nah, lidahnya tidak sewenang-wenangnya menipu.
dan daripada perkataan yang tidak berguna. Begitu juga lidahnya tidak sewenang-wenangnya mengeluarkan perkataan yang tidak berguna dan tidak menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau keluar perkataannya, perkataan yang lebih hampir dengan takwa, lebih hampir dengan berpesan-pesan kepada takwa, lebih hampir kepada berpesan-pesan dengan sabar. Nah, begitu, Pak. Kan? Sebaliknya, ia disibukkan dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu dari segi lidah. Orang yang ada sifat khauf, nah lidahnya disibukkan dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, atau membaca Al-Quran, atau menghafal ilmu. Atau kita sebutkan tadi, tambahannya, berpesan-pesan kepada takwa dan berpesan-pesan dengan kesabaran. Nah, itu lidahnya orang yang ada sifat khauf atau takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan merapu saja kan, berbohong sana berbohong sini, menipu sana menipu sini, ya kan? Merapu sana merapu sini, sembang kisah memurat saja. Awek itu cantik, awek itu begitu, awek itu begini, duit kupang pun tiada dalam poket, mau menikah gatal saja lebih, ya kan? Merapu saja lebih. Itu tanda tidak ada sifat khauf. Tanda tidak ada sifat khauf artinya tidak ada sifat mukmin. Ya, tidak ada sifat rohaniah mukmin. Apalagi alasan Imam Ghazali yang kita sebutkan. Jika tidak ada khauf, tidak ada sifat takut di dalam rohaniah kita, mana mungkin akan datang sifat taubat dan yang lain-lain. Nah, itu kan berarti dia tidak akan bertaubat, bohong saja. Ya. Kalau bercakap mau jadi bagus, mau berubah pun bohong juga, Pak. Kenapa? Karena tidak ada khauf di dalam dirinya. Karena tidak ada sifat takut di dalam dirinya. Paham tak? Nah. Jadi sebab itu Nabi SAW berpesan, jangan mempercayai orang-orang munafik. Kenapa? Karena orang munafik tidak mempunyai khauf, tidak mempunyai sifat takut kepada Allah di dalam dirinya. Faham tak? Nah, mereka akan berdusta sewenang-wenang. Mereka akan berbohong sewenang-wenangnya dan mereka akan menipu sewenang-wenangnya. Nah, jadi penjelasannya, orang yang tidak ada sifat khauf di dalam rohaniahnya, nah cenderung dia kepada munafik. Ya. Nah, sifat-sifatnya apa? Berbohong, berdusta, menipu dan sebagainya. Paham tak? Yang kedua, kalbunya. Nah, boleh dilihat tandanya pada kalbunya. Apa kalbunya? Kalbunya itu adalah hatinya. Ya. Kita terjemah terus saja. Kalbunya ai hatinya. Hatinya di situ ai rasa dan perasaannya. Itu kan? Nah, hatinya, apa hatinya? Hatinya ai rasa dan perasaannya. Kita advance sudah dari segi istilah, ya. Jadi, tanda itu boleh dilihat pada rasa dan perasaannya. Khususnya kita, diri kita sendiri. Ya kan? Apa? Ia mengeluarkan rasa permusuhan. Nah, orang yang tidak takut kepada Allah Subhanahu wa taala, hatinya atau rasa dan perasaannya akan mengeluarkan rasa permusuhan. Dia suka bermusuh, begitu kan? Sedangkan baginda Nabi SAW mengajar kita supaya berdamai, berbaik-baik, berbahagia sesama mukmin, begitu. Nah, dia mau bermusuh saja, ya kan? Mau bergaduh saja, tidak puas hati begitu, tidak puas hati begini, macam-macam. Nah, itu tanda, ya. Ia mengeluarkan rasa permusuhan, melalui rasa dan perasaan itu keluar, mau bermusuh dengan orang. Lagi dengki, ya, keluar rasa dengki dan hasad, begitu juga hasad kepada teman, kepada teman ai saudara, ya, kepada teman saudara Islam, senang. Jadi kita umumkan dulu, ya, mengeluarkan rasa permusuhan, dengki dan hasad kepada teman ai saudara se-Islam, begitu. Dari dalam kalbunya, dari dalam rasa dan perasaannya. Nah, itu tanda. Nah, kalau kita selalu saja rasa mau bermusuhan dengan orang, rasa dengki, rasa hasad,
walaupun sesama Islam, sesama mukmin. Nah, itu tanda, ya, tanda hati kita, tanda rasa dan perasaan kita tidak ada takut kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak ada khauf kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah, Masya Allah. Sebab katanya, hasad dapat menghapus kebaikan. Sebab apa? Sebab hasad dapat menghapus kebaikan. Sebagaimana sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasad memakan kebaikan seperti api membakar kayu bakar. Nah, itu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis itu sahih. Ya, innal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul khashab. Sesungguhnya hasad memusnahkan amalan kebaikan-kebaikan kita seperti api memakan kayu kering. Khashab itu antara maknanya adalah kayu kering, kayu yang dibuat bakar, gitu kan? Nah, orang yang beriman, orang yang ada khauf, ada takut kepada Allah SWT, tidak mungkin dia mau amalan-amalan yang dia lakukan, kebaikan-kebaikan yang dia lakukan menjadi rusak. Tidak mungkin, kan? Bahkan dia mau menjaga amalan-amalan yang dia lakukan, sedikit maupun banyak, gitu kan? Dia mau menjaga amalan-amalan itu. Justru dia akan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Takut nantinya amalan-amalannya itu menjadi rusak. Seperti mana disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita baca tadi. Ya kan? Jadi dia menjaganya. Kemudian kata musannif, hasad termasuk penyakit berbahaya di dalam kalbu. Hasad, ya, adalah penyakit yang sangat bahaya, sangat berbahaya di dalam kalbu, ai rasa dan perasaan kita. Kalbu, ai rasa dan perasaan. Sangat berbahaya. Kenapa berbahaya? Nah, berdasarkan kepada hadis Nabi yang kita bacakan tadi saja cukup memadai sudah. Merosakkan amalan-amalan kita. Apalagi amalan kita itu tidak banyak, sedikit saja. Rusak disebabkan adanya hasad di dalam diri kita. Masya Allah. Nanti bangkit di depan Allah SWT kosong, tidak punya amalan apapun. Ya Allah, aku di dunia ini sembahyang. Ya Allah, aku di dunia ini puasa. Ya Allah, aku di dunia ini mengaji. Ya Allah, aku di dunia itu ini. Ya betul kata Allah. Tetapi kerana kau ada hasad, dan hasad itu telah memusnahkan amal-amalmu. Seperti mana kayu, seperti mana api membakar kayu kering. Nah, rusak semuanya amalmu. Kenapa? Kerana hasad itu. Nah, si mukmin atau orang yang mempunyai khauf, sifat takut di dalam rohaniahnya, sangat menjaga itu, betul kan? Penyakit-penyakit kalbu itu tidak dapat diubati kecuali dengan ilmu dan amal. Adapun penyakit-penyakit yang kita sebutkan tadi, penyakit kalbu, penyakit rasa dan perasaan, ya, ataupun disebut penyakit kepada hati, ya, tidak dapat diobati kecuali dengan ilmu dan amal. Kecuali kita perlu berilmu, belajar, ya, ada ilmu dan kita beramal dengan ilmu yang kita pelajari. Nah, itu caranya. Mudah-mudahan Allah memelihara kita, ya. Nah, kita berhenti di situ, nanti kita sambung pandangannya. Kemudian kata musannif, Allah a'lamu biswabihi au kama qala. Astaghfirullahalazim, la ilaha illallah. Nah, ada soalan kah? Hah? Dengki dengan hasad. Apa perbezaan dengki dengan hasad? Dengki bahasa Melayu, hasad bahasa Arab. Tapi kadang-kadang telah disatukan, hasad dengki dia bilang. Kan? Nah, jadi hasad bahasa Arab, dengki bahasa Melayu. Pada dasarnya dengki itu adalah terjemahan kepada hasad. Nah, itu. Okey, mangkil kau apa? Kuat sikit mangkil, keluarkan suara jantan kau. Kau tu jantan. Hujan emas. Walid pun lupa, tidak tahu di mana Walid berkias itu. Kau perlu cari di mana kias itu. Kau perlu cari di mana Walid menggunakan kiasan itu dan tentang apa.
Nah, baru kau boleh tanya dengan Walid. Nah, Walid boleh cerita balik apa. Walid mana tahu hujan emas, hujan perak. Lupa sudah aku. Karena itu bukan ilmu. Nah, itu majaz saja, tahukah? Jadi perlu kau perlu ingat di mana kita bercakap itu, tentang topik apa. Baru betul. Kalau kau tanya begini, sedangkan yang ku cakap itu macam laut sudah, mau ku cari di mana? Faham tak? Nah, okey. Cari dulu bangkit. Terus ada soalan lain. Siapa tadi? Tadi siapa angkat tangan? Ku nampak tadi. Tidakkah? Bukan kau angkat tangan ke Fas tadi? Kau ni. Hai. Nah, habis. Tiada sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma aftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratikal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana aftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu wa minna wa minkum. Aqimis shalah.